Tehillim, chapitre 9, au chapitre de chant, sur mon label, son élève. Je rends grâce à Hachem de tout mon cœur. Je veux proclamer toutes tes merveilles. Je veux me réjouir et exulter en toi, chanter ton nom suprême. Alors que mes ennemis lâchent pied et reculent, qu'ils trébuchent et périssent sous tes coups. Oui, tu as fait triompher mon droit, ma cause, pris place sur ton trône en juge équitable. Tu as réprimandé les peuples perdus l'impie, leur nom tu l'as effacé à tout jamais. Oh l'ennemi, c'en est fini pour toujours. Les ruines, plus de villes démolies par toi. C'est leur souvenir à eux qui disparaissent. Mais Hachem demeure éternellement. Il a établi son trône pour la justice. Oui, c'est lui qui juge le monde avec équité. Il prononce sur les nations avec droiture. Que Hachem soit donc un abri pour l'opprimé, un abri dans les temps de détresse. Ainsi, se confie en toi ceux qui connaissent ton nom, car tu ne délaisses point, ô Hachem, ceux qui te recherchent. C'est le Hachem qui siège à Sion, proclamé parmi les peuples, c'est au fait, car il demande compte du sang versé. Il en conserve le souvenir. Il n'oublie point le cri des uns. Sois-moi propice, Hachem, vois quelle est ma misère. Du fait de mes ennemis. Toi qui me retires des portes de la mort, afin que je puisse proclamer tes louanges aux portes de la fille de Sion et me réjouir de ton secours. Que les peuples s'enfoncent dans la fosse qu'ils ont creusée. Que leurs pieds s'embarrassent dans les filets qu'ils ont dissimulés. Hachem s'est manifesté, il a exercé la justice, le méchant est pris au piège par cette propre jeune. Qu'il rentre dans le Sheol, les impies, tous les peuples oubliés de Dieu, car le pauvre n'est pas oublié sans retour. L'espoir des hommes n'est pas perdu à jamais. Lève-toi, Hachem, que le mortel ne triomphe pas, que les peuples soient appelés en jugement devant toi. Inspire-leur, Hachem, la terreur, que les peuples sachent qu'ils sont de faibles mortels. C'est là.